Gal madana, mije hoda hona, iben nijere nije ekkan opobitro ar pap. Kintu gal madana aro se manuchchun doi jiune amare bicchej jeyon, siun doi gal madana aro dangor pap. Aro bej dangor pap jiune amatte mongol kamona guri don, moitri bhabona guri don, mongol kamona guri don. Se dhoronor manuchchun loi gal madile bej moha pap oi. Porabhaba sutror moddhe senotte Buddho hi hoye? Yo brahmanang va samanang va anyang va pibanibbakang musavadena vancheti tang parabhavatumukkhang. Emon ekko manuj jibe brahmon, sramon, bhikkhu sramon doi gal made. O, sibe emne porajoi, ene tar jinghanigan downfall, tole pocchegoi. Karon ekko brahmachari bhikkhu sramon te bek poran bolatte mongol kamona gore, hoj pai, moitri de udigi. Ei dhoronor manuchchoi gal madana aro bej moha pap oi. Gal no matto, pabo ham no goccho, muktir pottanot adi solo.